member in the association. Thank you. Ber, an ya kilwongo ni Komakech Harun, atye vice chairperson apoyo apwonyo bubo. Amoro dano weng i rwom mapat pat ki nying Joanna Apio Christine Stella. Atye macalo welfare i association ento apwonyo bur primary. Thank you very much. Rubanga ber. Kara ducu. In Anthony Walter odoki. Atye karan madit pa association. Pwoyo. Pwoyo matek. Man Peter Geoffrey Labeja. Atye karan matidi maber ni wacung cok. En bedo abor an abedo ango? Ca atye karan matidi apwonyo Saint Peter's apwoyo ba. Ber amoro dano weng rwom mapat pat. An Alip Rosetta i association eni atye macalo member apwonyo i kom kwan Rosetta College. Apoyo dano weng ba, an nyinga Oluoch Bosco, atye lapwony me Kalong Girls Primary School in the association atye macalo publicity nyo larwec apoyo matek. The team from the town council, editors who are present with us, lutela me gang kwan romgi mapat pat, wiya pe wil ki cista tye i kinwa kany, cista wapwoyo bino, lupwonye weng i rwomgi mapat pat kacel ki luneno, wapwoyo bino wa tutwal ki nying kilwongo nyinga ni Ongom Joyce, atye lapwony ma pwonyo Kalong P7 i association tye calo won rom me MDT Kalong Town Council. Apwoyo matek. Ka cawa me oromo koni wabiloko madwong nongo dong gin mo okelo wa tum. Apwoyo ba? Eyo.